Mbuo ih hnoi aengx nziouv nyei mingh wuov jiex njang, njiec suangv lorz nyanc lorz hopv wuov, yuoqc lai-nyungc nor. Mbuo caux Jiem Zou caux Dorngh, caux Sai-Fuqv buo dauh, mbuo cuotv jauv mingh jienv aqv. Gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh gan jienv daaih mangc. Lungh maiv lauh njang louh, juqv norm ziangh hoc jiex. Lorz nyanc lorz hopv maiv gengh kouv haic oc, mv zeiz sic. Lungh ndorm lungh mv njang aqv, zuqc mingh aqv. Mingh taux hitv deix nziemx cingx daaih nzuonx. Nzunc baav se duqv donx lungh hmuangx lai, maaih ziex nzunc daaih mv duqv yietc nyungc lorqc. Norm mv baac daaih zuqc mingh lorz nyei. Laaix sung nzuih daaih zuqc kouv gauh lorqc. Gan jienv daaih mangc oc, meih mbuo caux jienv daaih mangc gaax. Ih hnoi naaiv 3 hlaax 22, leiz-baaix yietv, lungh ndorm nziouv. Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Gan jienv daaih mangc. Njang dien loh, mangc gaax lungh njang dien naaiv, wuov ngaanc mbong buatc njang maaih nyutc ziux jienv nor mangc gaax. Nzueic gorngv mangc gaax. O, taux loh, yie mbuo lamh taux haic loh. Mv bung yaac maaih njang, mv bung yaac njang, domh njang naaiv wuom buangv loh, buangv nzengc loh. Gaax mangc tengx jiex mbong maaih jaax nyutc ziux jienv nor, nzueic gorngv gaax. Look nice and come out now. Look very beautiful. We go striper fishing, so you can follow us to check out, okay? Today is March 22nd. Right now about 6:41 in the morning. You can follow us to check out. Look beautiful. Beautiful sun come out. Morning, God bless everything, everybody. Mangc gaax loh, mangc gaax, nyutc cuotv loh. Ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo heuc cau dauh duqv jiex nyutc cuotv nziouv nor wuov. Yie gorngv diqv dien hnangv haih gorngv aqv. Taux naaiv daaih loh, mangc gaax nzueic gau, naaiv ga'sie mangc gaax. Nzueic dingc loh, mangc gaax nzangv yaac maaih yietc norm kotv njiec daaih hnangv, mv maaih nzangv mv gaengh maaih janx daaih. Wuom yaac faaux hlang gaax, lamh taux kamx taux jiex mangc gaax. Maaih 10 fitv nyei dorngx beiv hnangv lorqc, dorng hnangv lorqc. Faaux hlang haic loh, naaiv gengh laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Thank you, you are follow, come to check out, okay. Thank you. Bungx jienv diux lauh loh, mv baac mv gaengh buatc dongz dangh oc. Wuom yauc gau, yietc hlang gau yaac maaih dien nziaaux nyei mv baac gaeqv buatc dongz. Zorqv mv zuqc mbiauz nyei dorngx, mbiauz yiem nyei dorngx beiv. Zorqv njiec mingh fapv zuqc la'bieiv-qangx beiv. Nyutc nzueic gau yauc gau mangc gaax. Gaanv jienv daaih mangc oc. Mangc gaax deix dangh hnangv nor. Ok, laengz zingh oc. Ziouv ceix fuqv bun. Yie mbuo daaih gau naaiv, hnyouv njang nyei, yietc dangh yaac mv buatc dongz, yie mbuo suiv dorngx loh. Ninh mbuo i dauh daaih mbenc ga'naaiv loh. Yie mbuo suiv dorngx aqv. Biaux ganh mingh norm dorngx loh. Huaav maaih i kuv diux guangc jienv huaav. Mv siou aqv, guangc jienv naaic, hieh jienv naaic dieh hnoi daaih maanc zorqv nor. Gorngv haaix lorqc mingh siou nyei lorqc. Guangc jienv huaav daaih mv buatc dongz yietc dangh. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Mv bung naaiv miev corc maeng nyei nzueic gorngv mv bung. Mangc gaax huaav bung, huaav bung baeqc yaangh nzengc hnangv mbiauh yaangh nor oc. Mv bung mangc gaax. Ga'sie nzueic nyei oc. Laengz zingh gaax daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Taux qiex maengx mbong loh, mingh ganh norm dorngx loh. Gaanv jienv daaih mangc oc. Dangh taux ndie nor kuh mangc loh. Naaiv zinh ndaangc nor daaih buonv njiec lorqc, zinh ndaangc njiec camv gorx ih zanc mv maaih, mv buatc aqv. Buonv njiec, njiec jiex ndau nzengc beiv. Njiec camv daic oc naaiv. Mangc gaax nzueic gorx mangc gaax. Domh njang wuom buangv nzengc loh, buangv nzengc loh. Zeiz sic loh. Gaax faaux jiex naaiv cie camv gorx, cie zaeqv nzengc, qiex maengx nor zorc jauv daaih. Zeiz sic loh, zaeqv nzengc loh, daaih faaux donx gorx. Yie mbuo njiec taux naaiv jouh ndiev daaih, yie naaiv jouh ndiev nor. Taux naaiv daaih guaengx jienv diux aqv. Guaengx jienv mv baac mv gaengh buatc, mv gaengh kuv guaengx ziangx hnangv lorqc. Naaiv dauh dorn-fun ninh guaengx go gau, dorn-fun ninh guaengx a'jangv ken dauh maiv lorqc, mv baac mv gaux fai. Gaanv jienv daaih mangc oc, laengz zingh oc. Maaih dauh dorn-fun ninh guaengx diux mingh, fiuv daaih guaengx go sutv se gaux huaav, bung huaav daaih huaav go mv go mangc gaax. Huv, ga'sie. Mbiauz ninh mbuo zoi liuz mv nyanc nor, mbuo daaih duqv lorqc, duqv zoi nyei lorqc. Laengz zingh gaax yie daaih mangc oc. Yaac nyanc jienv loh ninh. Ninh duqv kuov guqc guqc nyei ninh, ninh kuov guqc guqc nyei ninh. Siou kuv mv duqv, kuv guqc guqc nyei ninh. Mbuo kuv jienv maengx kuv yaac dongz nyei. Wuov ninh ken jienv mbiauz taux daaih, taux wuov daaih gaax. Ken jienv taux daaih loh ninh, jauv mv duqv ziux ninh mangc gaax. O, taux daaih, cuotv daaih. Wuov kuv yaac nyanc jienv, wuov kuv, kuv yaac nyanc jienv. Taux jienv daaih loh, guqc guqc nyei daaih loh mangc gaax. Ninh, o, naaiv dauh mv hlo faix nyei. Dauh biauv dorn hnangv ninh, jangx dauh gauh hlo deix. Se jienh sutv lorqc naaic. Mangc jienv ninh zoi oc, mangc gaax oc. Nzueic fiuv. Nqa'haav huaav njiec huaav go gau mbiapv daaih huaav nqa'haav. Ga'sie zoih duqv go gau mienh lunx mienh naaic gengh. Nyanc jienv feix jienv loh. Mangc gaax guqc guqc deix mv buatc mingh niaa. Yiem nyei. Nyanc njiec ndo gau naaiv. Naaiv haih zorng cuotv saah. Mangc gaax loh naaiv. Taux cuotv nyei, cuotv nyei, cuotv nyei. Mangc jienv gaax ninh. Duqv daaih oc, lorz hlo nyei daaih jeiv. Duqv benx dauh mi'aqv loh. Baac mv hiuv duqv. Duqv dauh daaih ni. Stay right here, got one right here. Got two, second one, but not enough inches. Short. Yeah, short. Maybe 14, 15 inches. Okay. Mangc jienv maah, okay. Mangc jienv nyei zorqv mangc gaax. Faix ga'naaiv. Aengx duqv dauh daaih naaiv. Aengx duqv dauh daaih duqv buo dauh mi'aqv, mv baac faix gau naaiv. 15 nyei dorngx beiv hnangv. Baac torn hniev gau, torn hniev gau daic aqv, kouv gau. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Laengz zingh. Jiem-Zou nyanc jienv loh, Jiem-Zou nyei. Nyanc jienv tor jienv nyei daaih loh. Ninh nyei tor jienv daaih taux nor, wuov, taux wuov, daaih dongh wuov baan mbiauz mv hlo. Ninh dauh caux gauh faix deix yie wuov. Yie se mangc gaax. Gaeng guangc loh ninh. Laengz zingh, laengz zingh gaax daaih mangc. Aengx duqv dauh daaih nor ni. Ngaatc jienv bun ninh guqc guqc nyei daaih siou. Naaiv dauh nor ni gaax. Faix gau daaih. Waac jienv haaix nor mv baac torn hniev gau oc mangc gaax. Maybe 14 inch, 15 inch. Aengx duqv dauh daaih. Aengx duqv dauh daaih, daaih lomh wuov deix, daaih duqv deix mbiauz. Maiv hlo, maiv duqv hlo, maiv duqv faix. Daaih duqv wuov deix mbiauz daaih hnangv nor. Yaac ga'sie. Mangc buatc nzueic gau lorqc, hlo gau lorqc. Bangc mv gaux nziqv mangc gaax. Thank you oc, laengz zingh mangc oc. Thank you so much. Mv nangc gaux 17 bienx. 17 and a half. Look, 17 and a half. No like it. Good enough, but not enough. Look like a big enough. Ay, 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 have to go back. Yeah. Aav daaih, doic ken nyei mbiauz loh ninh. O, dauh hlo mv baac lorqc ga'naaiv. Dauh nor hlo loh. Gaax. Oi, good one, good one, yay. Guqc guqc nyei loh mangc gaax. That's beautiful, big one right there. Yeah. Yeah, look at him. You got it. You got one, yeah, big one, yeah. Yeah, you moving. Moving back and forth. I want to go see. Oh. Okay. You got one, yeah. Ndiev hnyouv jienv mbiauz ndiev wuov gaax. Wuov, daaih dongh deix mbiauz duqv daaih daaih hnangv nor, hlo. Ninh mv baac gaax. Hnangv jienv hnangv gaax. Janx-doic lorqc. Laengz zingh maah. Duqv mv dauh daaih 10 dauh mi'aqv oc, mv dauh. Duqv dauh daaih 10 dauh aqv. Bungx guangc 10 dauh mi'aqv. Se gorngv gaux nor, yie mbuo buo laanh mienh zungv juqv dauh zungv nzuonx mingh lauh lorqc. Ganh mbatc 10 dauh ndongc naaiv naaiv mangc gaax. Gengh se daaih naaiv nzueic gauh oc. Benx daaih nzueic gauh. Duqv dauh daaih loh naaiv. Wuov dauh daaih, wuov dauh gaux lorqc, wuov dauh gaux 18 in aqv, wuov dauh jaic ndaauv nyei. Mangc maah ninh ndaauv haic lorqc, wuov dauh gaux aqv. Mangc gaax oc, diev ndorqc mangc gaax. Ndorqc gaux mi'aqv, 18 lengh deix mi'aqv, zinh jangv gaux, zinh jangv loc duqv hnangv. Laengz zingh ninh hnengx jienv cuotv ndiev mi'aqv. Laengz zingh oc. Aengx duqv dauh daaih, wuov dauh mv gaux daaih 17 deix hnangv. Duqv 10 dauh, 11 dauh mi'aqv loh. Baac jangx duqv dauh gaux, mv dauh nziex mv gaux mv baac lorqc dauh. Deix ndorqc mangc gaax oc. Mv gaux 16 hnangv, 16 lengh hnangv. 16 lengh hnangv mv gaux, bungx guaax. Ndau, janx-doic aengx hiuv jienv mbiauz loh, aengx hiuv jienv mbiauz loh mangc gaax. Kuh kuh nyei daaih loh. Aengx hiuv jienv daaih, ndiev dauh nyei faqv nyei dorn-faqv, dorn-faqv nyei doic. Aengx hiuv jienv mbiauz taux ndau loh. Mangc mv gaengh buatc. Ninh taux loh, taux loh, ninh mbiapv mbiapv. Ninh mangc gaax ninh heuc yie faaux. Ninh gaax wuov, ga'sie nzueic gau yauc gau, mv baac mbatc daaih mv noic duqv, mv buangv nziqv aac. Mangc gaax naaiv ndongc nzueic mv buangv nziqv naaiv. Gengh se nzueic dingc aqv. Ndiev dauh dorn-fun yaac duqv daaih loh naaiv, ken dauh cuotv daaih, ken dauh cuotv daaih. Baac mangc mv buatc, kov daaih.